сайлы достар, вақыт шерифлеріңіз қайырлы олсын. Эминім, сіз яқшы етіп азырланғандырсыңыз, ерлерлеріңізге ерлешкендірсіңіз, чүнке эфирде ерлас азым программасы ве мен сізні жан үректен селемлайым. Бүгін яйнымыздың девамында дайым олғаны кібі АТР телеканалы янында чалышқан ансамбль, оның ребері Джемил Аға Кариков ве қиметлі достар, енді более сюрприз айтайық. Бүгін бізде ажайып инсан, яйнымыздың мақсус мусафыры Фатма ханым Байрач. Хош келдіңіз, Фатма ханым. Алла разы болсын, сау болыңыз. Фатма ханымны әлбетте бізім дайми мұхлислеріміз пек гүзел біледір. Фатма ханым рахметлі бізім белі устамыз рессам Илми Аметовның омыр архадашы. Ве, Фатма ханым, мен де бірден бұны сізден сорадым, мен де сергілерімізге де аңлатайық. Мен тағдим еттім сізні Фатма Байрач деп бұл соядлар аққында. Соядлары Илминің қартанасы Байрач Мұрзаның торны. Оның үшін Илми енді чоқ елдан берілі істеді өз фамилиясын деңіштірмей істеді. И Байрач бүтін елерді, бүтін абу ішлерінде Байрач деп язды. Аметов Байрач деп язды. Оның үшін бұл фамилияы Байрач деп мен де өзіме алдым. Чүнкі мен енді өз қожамы істейм, что менің бетімде, что о да яшайыш давам еті. Что оның фамилиясына мен яшачам. Пек гүзел, Фатма ханым, біз пек менюініміз бүгін бізлерінен берабер олғаныңыз үшін. Асылында, Джемил аға, сіз енді азырландыңыз бұл яйынға. Фатма ханым, насыл ерларыны бүгін ерлайжақ? Ве не үшін айны бұл ерлар сечілді? Ең біріншіден не айтмақ керек? Әбетті бізім теле яйынымызда тек профессионалар дегіл де, әвескерларда іштірак етедер. Тамам бүгін пек істатлы әвескер Фатма ханым. Бір афта әйбел келді, ве мұға айтты. Пек істер едім, ұлама. Ондан әйбел тамам язда қайтыма беді фильмін шығарғанда, біз көріштік сүйомачны мейданда. Мен анда лаф еттік, ләкен не үшіндір Фатма ханым, ондан сон келмеді, телефон ашмады. Азыларғандыр. Азыларғандыр, әлбет. Ве кетірді бір қаштыны ер, біз сештік үштыны ер. Бүгін яңғыражақ, әлбетті билетіміз бұл ерларыны пек яқшы біле. Оларын арасында ең бірінші ер бізде олғажақ Тан Илдызы. Асылында Фатма ханымына ер... Ер мәселесі де істеймем, сөйлемейім. Мен бұй айыны пек севейім. Гежелерден бақайым. Әнді не айыт ки, менім әнді арзум еріне келді, келді мені әнді бұ яйына. Оны пек мемнуным. Чоқ сағы олсын, Джемил бей. Бұ маэстрлерін пек еңгілі чалышмайым. Машалла. Іште мен әмінім сергілеріміз де пек бегенері бүгінкі яйынымызны. Фатма ханым, асылында ер, омыр девамында насыл еріні алды мұна сізің яшайышыңызды? Менің ең бірінші ері еді, конечно, менің яшайышымда. Чүнкі мен тап яшлықтан ерламай істі едім, севі едім. Сон өле бір вақыт келді. Бізім Нижний Баканка дейін Краснодар өлкесіне нелер келді. Қайтармадан келділер Сабри Апте, Реджепова, сон Кемане Жөне, Энвер Шерфединов, Акимаға Джемилев. Али Османов та бар еді онда. Сон олар келді бізім Нижний Баканкая, сұрадылар енді, кім онда вообще іштірак етейім, ерлайым, ерламайым. Ну, сон мені сечтілер, ну, мен янымда 5 тені дәні бала бар еді, оларда музыкантлар еді, музыка алетлерінде чалайдылар, труба, аккордеон, ударны, трампеты и кемане. Оларың адылары үште недим аккордеонда чалайды, кларнетте чалайды, әке аға қардаш, Азиз ве әдінің тұм.
не доса, в общем, бештене группа мыс, алтынчы мен едім. Сон біз, бізім бірдене клубымыз барды, онда бір татар адамы, Насыр, Мустафаев Насыр. О, это заведующий клубта еді, іште аварджа еді. О клубы. Соны онда келдилер. Бізім татарларын, ше қайтармадан қырым татарлары келіп, сорадылар, мүлкімі мында концерт верме. Соны, о деді, наверное, олмаз бұле, құрымсыз. Башта барып кетірейм да, Фатмай. Башта о, ерласын да, сон, чүнкі онда... Фатманың КГБ... артындан сіз да ерларсыз. Я, йо. Чүнкі КГБ бізім артымыздан пек кезейді. Ага. О, 68-ші ел еді, чүнкі. Сон яшы, сон мен кетірділер де онда, балылар. Сон келдім, таныш олдық, сон Сабриапте менден сұрай. Ақыз, деді, сен Самырын қызы дегілсің ме, деді. Яны, мен Самырын қызым, я, мен, дедім. Я Сюзандан білейсіңіз, мен анамың аны. Я мен ондан бір камерада отырдым да сен анаңнан, деді. Ага. Сон оледі, топландық сырамы, бір кереден кіттік бізе, конечно, горшылар, ағылашылар. О күні біз концерт веремедік, чүнкі о пек енжанбанды, ағылады чоқ, іште горшып анамнан. Сон о күні концерт олмады, сон башқа күні, екінші күні концерт. Демек, Фатма ханым, анаңыз Сабрия ханымнен берәдерлікте апске отырды. Да, апске чүшілер, бір түрмеде, таш түрмеде башта отырды. Мен анам 1949-ші елда чүшті, а Сабриапте 51-ші елда. Анам енді ұтырды. Сон, значит, анамнан ексі не чүшілер. Зингата дейін түрме үшілер, гені әксі. Ну, онда, это самое, канелері, наралары янда еді, кәне. Бек мирақлы. Да, и олар, анам сөйле еді, ең сөйімлі түркілері оларың гидерді есен, сон Шуялтадан пек чоқ ерлайдылар. И Адалар Сайлинде. Оны пек ерлайдылар. Чүнкі анам келінде, енді ерлайды. Біз де музыға кешейік. Чүнкі бұл пек мирақлы шилер Фатма ханым айта. Иншалла біз оны девам етерік. Сан йылдызы олажа, қиметлі достар. Фатма ханымының ижирасында келіңіз, дінлейік бұ ажап ерні. Сонғыра субетімізні девам етерік. Парал дай, эпюре кай.
Фатма ханым байрач, химетли дослар, бүгін ерла сазым программасының мусафыры. Фатма ханым, сіз айттыңыз, Сабрия Эрежепова сізің анаңыз нен көрішкенде, ну, әлбетте, чешіт түрлі дуйгулар олды, олар ерладылар. Я сіздің қорантаңызда, мына сіз Илми ағанен бера-берлікте ерлайдыңыз мы? Ақшамлары, білмем, кімерлері? Чоқ им, Илми пек севидім мен ерлаянды. Или тойлара барсақ, я доған күнлері, мүште бүле мерасимлері бар, или мені ерлатты еді. Пек севиді, он құрғланыйды мен ерлаянды. Сон 68-інші елда мені дәвет еттілер қайтармая. Сон мен онда... Чалышмаға? Я, бардым мен онда, о конкурсы кештім, Левочкин или Левкин деп, фамилиясы, концертмейстер бар еді онда. Мен бардым олара, олар мен динледілер, Сабриапте деді. Бұтын менім репертуарам, насын түркі істесек, о түркілері ерлайжан деді. Чүнкі бегенді мені, и дәвет еттілер мен. Сон мен бардым онда, әрбіші кештік, консерваторияда яздық заявлені, әрбіші. Сон келдім еве енді. Бабам ебермеді, да? Ага. Ол вақытта біздің бабамлар... Бабалар пек қатты еді ол заман. Да, қатты еді, да. Афизе ханым Касара да бұ вақытта айтқан еді. Да, ебермеді. Афиқи бабалар. Да, сақлады мен паспортым, домовой не сақлады, деді, ек қызым. Мен енді оқыйдым рус филологиясында, институтта оқыйдым. Оның үшін ол деді, қызым сен көверет, деді, бірақырсың институтың көверет, кетмейжен. В общем, вермеді маңа што изажен. Сіз пешман етмейсіз әлде? Пешман еттім, пек еттім, конечно. Менім арзум еді, онда бармая, ерламая. Енді арзум ана не ет? Репетицияда біле Фатма ханым айтты, бекім керерім кипуға. Жанды? Анда вокаль болығы бар, я білмейм. Енді Урияне ханым менден бір елесі, Урияне ханым келді бізе. Деді инструменті, нетейм, февзігелі бақты бізім инструментіні, настройка япты. Сон, деді, мен келейім, бақайым, күзел япты мы, япмадым мы. Кенжікаев, Урияне ханым. Ержі белі, ержі біз. Келді, әбле, чалды, деді, Фатма ханым, мен сізің ожаңыз олайым, да, Илми Пекс, деді, мен огренейім, фортепиано. Сон, мен сізің ожаңыз олайым, деді. Яшы деді, мен разыйым. Сон келді, бір 5-6 наверны верді маңа дерс. И сон, я сіз вапше асылда, ерлайсыз ма? Я говорю, бәлкім ерлайым, білмейм, говорю. Сон алды бір екене, ерладым. Я сіз енді ғой. Менден яқшы ерлайсыз. Я ондан яқшы ерламайым. Но деді, енді сіз азыр ғой, артистсіз ғой. Сон біз бір үш ай наверны азырланғандыр. И майыста, 19 майыста кеттік судаға, онда концерт берді Урияне ханым. Мен де іштірак еттім, о концертте 5 түркі ерладым онда судақта. Илми 18 майыса бағышладық о концерті. Ем Илмие бағышладық, онда мен... Иштрак етім. Сон кипуода чағырды мені. Кенеде арзуңыз яваш-яваш жеріне келмекті. Яваш-яваш, ана, не айтки, арзум, ана, енді телевизорды. Да, енді сізің программаңызда даже иштрак етім. Пек мемнуным, чоқ-чоқ сау. Бізде пек мемнуныз, Фатма ханым, пек мерақлы тарихлер сіз бізге вақайлар айтас. Не в бетте, бізде кенеде мерақлы бір ер, қалқымыз пек севген ер. Гидер исен, қалқымыз бойырны пек яшы блеве, сық-сық иджра еті. Бүгін кенеде Фатма ханымның иджрасында келіңіз діңлей, қиметлі достылар, бұ ажайып ерні. We'll be right back.
Девам етеміз, яйнымызны, қиметлі достар. Ве әлбетте Фатма ханым енді бізге бош қолынен келмеді. Бірчок мирақлы фоторесімлер. Мында Илме ағамыздың ішлері, оларының фотосуретлері. Ве бірінжіден Фатма ханымына фотосуретлер керчектен де чоқ. Мен ең мирақлысыны өзім үчін сайлап алдым. Ана ханыма көре, бұ сізің анаңыз, е? Менім ана Самур, Ислам, Гурт. Ислам қызы Гурт. Фамилиясы өле еді. Ве олар Сабрия Реджепованен бера берлікте бір апысқанеді, бір камерада отырды. Да, отырдылар, и нараларды, нары, яныш. Ве бұ ерде мен таптым сызың фоторесімлеріңізні. Да. Олар да пек мерақлы, әлбетте бұ сыз. Менім, яны. Бұ анауы қайтарма келген замалары. Я қайтай, вақытлары. Ве мына да бір фото бар. Әлбетте. Как раз о, да, сіз шымды дүлберсіз. То заманда пек дүлбер едіңіз, Фатма ханым. Сау болыңыз. Ве бұ ерде да бір ресімлер бар. Мына бұ ерде бір чоқ инсанлар. Бұ тап 38 сенесі язылған. Бұ да Қырымда шығарылған ресім. Да, бұ судақта шықты бұ карточка. Бұ Илменің аласы онда. Ана музыкаль әлетлері іште. Беледім, пек мерақлы болып. Ескі Қырым татар музыка әлетлері бұ ерде көрі. Ескі Қырым музыка әлетлері. Мандалина там. Ве әлбетті Илме ағаның өзі бар бір чоқ ресімлерді. Мына бұ ерде бұ Екатеринаға тікіленген Абидеге қаршы өткерілген наразылық митингте. Ве мына бұ фотоны мен пек бегендім. Илме аға бұ ат үстінде торыныңыз? Торыны, да. Илхан торыным ат үстінде. Әжай бір фото керчектен де. Ве мына бұ енді бұйық фотолар, бұ Илме аға япқан ішлер. Байрач, біз айттық мына, әжайып байрач бар. Бұ сізің әйлеви тамғаңыз Илме ағамыз. Я, әйлеви тамғасы Илменің, енді бізім. Ве мен енді бақып көрдім, судақының әр бір көйінде, аман-аман әр бір көйінде, наблешелер енді тікленілген. Да, тікленді, Илме тікліп. Қалдырды. Тарақташ мына бұ ерде. Сон мұнда бар айсерез мен көрдім. Қос. Қос бар. Бүтін аман-аман ұскут. Епсі қойылды, конечно, Судақ районың нелер. Фатма ханым, яу сізге бағышылап, білмейм, бірде бір ішіні, яда белкі бір чоқ іш япқандыр. Бар ма өле ішілер? Ну, бар әді, конечно, неде. Маңа чоқ гүллер япайды, таштан. Япайды. Ну, сон өлі бір вақия келді. Бізім абы палисадник дейжем, шты гүл бақчасы. Онда керділер, әбілеші, вандаллар дейжегім. Керіп бүтін чешеклерім, пек дүлбер чешеклер, Илме да пек сөвейді. Маңа ал келейді, отыртыйды. Күчіжік агаротымыз бар еді. Пеш қатлы евде отырайық та біз. И сон чықты да бақса, бүтін чешеклер қырсызланмыр. Сон ашуланды, алды бүтін абы өзі елінен япан абы нелері, ішлері тесір олды маңа. Қырды бірақты. Сон бірден әбілі күчік несіні әве кердірдім. Сақлайым әнді. Гүзел, сіз чоқ бақылы инсан, Фатма ханым. Бір чоқ қадынлар тек өсімліктен гүллеріні көре. Сіз таштан япылған гүллеріні. Сізге бағышланған гүллеріні бұлай инсан пек аз дүниада. Доғыры. Мен, конечно, пек бақлы. Балларым бар. Илхан, торным, Атилла торным. Илме қойды бүтін оларың адларын. Зәріне, Эмел. Олардан яшайым. Олар көріп севінейм. Олар мені севіндірейм. Ве бізде да бір ер олажақ, Жемеляға. Гидене, бақ гидене, е? Бұй ерні да. Фатма ханым севесіз бұй ерні. Тек яқшы біле. Севейм. Келіңіз бұй ерні дүңлейік. Сіз айтыңыз, Урияны ханым оғретті бұй ерні. Да, бұй, да, Урияны ханым келейді үште бізе. Наве автада бір үш-төрт кере келейді. Меден үште чалышты, оғретті, ерламая. Сау осын. Вапши теше, балабан, тешекір она білдірмей істейм. Ода деді, әді бұйыл қысмет оса ғырт мұтлағы келіп институтта кереже, университеті. Да, бір шы білмейм. Әм студентті олайыз. Студентті. Ода өлес аяйым. Ода мен оның талібесім үште.
Элбет, оқымақ, еш бір вақыт кешдегі, бұл шубесіз аят бұны таздықлай. Векеліңіз әнді Фатыма ханымның ижрасында діңілейік бұ еріні гидене, бақ гидене. Сазым эфирде, қиметлі достар, Фатыма ханым Байрач бүгін студиямыздың мұсафыры. Ве Фатыма ханым енді чоқ суалер олды сізге. Я мұна шымды ки, сіз айтыңыз, Ерла Сазым программасыны пек севем. Я яшыларыны алсақ, яш ижрачыларыны, артистлерімізні бар мы оле, мұна Юрек Ятхан, Бегенген? Бар, мұтлақта бар. Риана, пек күзел Ерлай, пек Бегенім, сесі. Пек гузель, огуна репетиция оланда, мен оны динледым. Машалла, деме истейм, Риана, что... О, бізім келечекміз. Риана, бізім келечекміз. Ну, башкаларды бар, ерлайлар. Ну, Риана, эпсінен чоқ бегенім Риана. Ага. Иште, белки бұның үшін, белки де бұның үшін дегіл, Джемиляға, бүгін Риана бізім яйнымызда іштак етеджек, доғыр ма? Ребят, біз тамам оле олды кен. Бірабір репетиция, репетицияларын алып бардық. Фатымада қаным бар еді, Риана да келді. Риана бүгін қызмет олса, жүра етежек ескі Қырым татар еріні, кәтебе. Бұл ерінің турк варианты бар. Асында бұл ер бізге Түркиеден келді. Түркиеде бұл ерға айталар мұскудардан гидер икен.
бізді де кәтебе варианты бар. Ондан да қайры не айтмақ мүлкін, бір заманларда бір 50 йыл әвел, айны бұ үйірні мақсус пиано бестес үшін іштеді бізді мерун бестекарымыз Яшир Филинов. Он нұтықлары да бар. Демек, бүгін Риана енді бізім қырым татар вариантына ежірі. Әлбет, әлбет. Ве, Фатма ханым, сіз айтыңыз, пек бегенем, шымды Риана әпіміз үчін, әмді әлбетті сайғылы сейіржілеріміз үчін яйынымызда бұлынажақ, ве Джемиляға айтқаны кібі, кәтібе ері іле. Яңғырады, ве Джемиляға мен көрдім сізің қолыңызда, наба жайып, алет, ұт, е? Ұт, әлбет. Сирек-сирек, ама о да яңғырай бізің яйынымызда. Бұ чалғы алетіні, әлбетті, араб дүниясын біріншіден пек яқшы біле, ве екіншіден тұр дүниясы да құлана бұ чалғы алеттен пек чоқ мешул чалғыжылар бар бұ алетті. Сесі пек өзгін. Әбет, пек гүзел, оле бір асызге атап. Терен, е? Терен ве тесерлі сесі бар. Ве иншалла бұл чалғы әлеттің сесі қымда да яңғыры жақ. Чүнке ебен әзірден бар еді ұнталарда ұт чала әйділер. Қанлар дегінде тап. Ве Джемиляға әлеттілерге кетшкенде мұна әндіден соңыра да бір яңы әлет. Бұл бағылама, ләкен электрик сойы. Бұл электрик бағылама. Достларымыз яқында сізге еберділер. Әлбет, бір қач күн әвел, бұл чалғы әлетіні мен бір замаларда сымарыш әттім Түркиеге, ве мақсус менің үшін яздар. Яптар бұл чалғы әлетіні, ве... Әмді яздылар. Әмді яздылар, Қырымды Джемил. Үште, өле. Демек, біз бүгін оның сесіне іштеде. Ве, қиметлі достлар, мен қатырлатам, Фатма ханым әді бүгін студиямызның мұсафыры. Фатма ханым әнді октябр 5 күні Илми аға сақ олса әді, тамам оның доған күні олачақ әді. 65 яшын дұлдырачақ әді. Үште, дүния ойлы, ләкін қиметлі достлар, Фатма ханым бізлерінен бера берілікте. Бүгін біз бұрчоқ шелеріні қатырладық. Ве, әң әсасы Фатма ханымны дүңледік. Менің фікірім, Фатма ханым,
бірек да, білмейм, репетициялардан соңыра, мүмкін, да, бір... Джемел бей. Де, бера берлікте. Бәлкім Ульяна ханым келіп бір шілер көстерер. Ве мүмкін, да, бір бірекі яйын азырламаға. Чүнкі сесіңіз пек гүзел, мен пек бегендім бүгінкі яйынымызды. Әмді яңыраған ерлар да пек гүзел тесірледі. Мен өз тарапымнан чоқ-чоқ тешекір білдірмей істейім. Сау олым. Сізің программаңыза, АТР каналына, жүмле, бүтін мен айлемден сізе чоқ-чоқ тешекір. Әм пек құваны бақайық сізің нелеріңізі. Мен АТР каналы үш сон мейімді. Бірінші кнопка. Я, бірінші, ноль кнопкамыз, ноль, сүбір кнопка. Пек гүзел. Постоянно, в общем, әр сефер біз оны бақайық. Балларым, торнларым. Чоқ сағыңыз. Джемел бейге чоқ-чоқ тешекір. Әм мешур чалғыжы. И, вообще, истидатлы адам. Асылында халқымыз, өлі мешур, қиметлі достылар. Ве яйынымыздың соңында біз сізлерінен сауқылашамыз, әнді адет үзіре, ажайып, ағыр ава қайтарма. Біз үле олыңыз бір афтадан соңыра мұтлаға көрішерік.